Ástæða fyrir að Ragnar er kominn hingað, það framundan þing ASÍ og ég tók hérna saman smá útskýringar. Það verður núna í október, það verður eftir mánuð. Og til þess að skilja svona hvernig ASÍ er samsett, því ég er svona grunað sér ekki allir með á hreinu, við sjáum svona skiptinguna. Að þarna blái flöturinn er verkafólk og svo það, verslunarfólk og svo rauða verkafólk og svo iðnaðarmenn. Þannig að við sjáum að sko verslunarmenn og verkafólk eiginlega rétt tæplega 3/4 af Alþýðusambandinu. Og ef við skoðum svo hvernig þetta skiptist, þarna við VR blái flöturinn og Efling rauði flöturinn. Svo kemur Akranes og svo kemur Húsavík og Grindavík. Þetta svona fólki sem hefur gefið sig upp fyrir að vera óþekkadeildin inn í Alþýðusambandinu. Þeir sem eru á móti Alþýðusambandinu eins og það hefur verið, þeir sem hafa verið að ganga hart af breytingum. Þannig að ef að allir í þessum félögum myndu kjósa eins og forystan vill, að þá eiginlega má segja að þessi hópur sé með meirihlutann. Nú það þannig að einhverjir þingfulltrúar í Eflingu og VR eru kannski ekki hlýði ekki einu öllu sínu formanni, en á móti kemur náttúrulega inn í hinum félögunum líka margir sem að eru orðnir langþreyttir á svona stöðnun í sínum félögum og vilja breytingar. Þannig að það þessi andspyrnuhópurinn, hann með meirihluta. Og við aðeins að skoða svo vægi VR inn í Landssambandi verslunarmanna, að það VR Landssamband verslunarmanna. Og næsta, það Starfsgreinasambandið og þarna sjáum við Efling hann blá og Akranes rauð og þá sjáum við að Efling og Akranes eru raunverulega með meirihluta í Starfsgreinasambandinu. Þannig ef að þessi sem eru vilja breytingar ætla að nota atkvæðamagn félagana til þess að ná því fram þessu breytingum, þá ættur að geta gert það í gegnum Starfsgreinasambandið, þetta geta gert það í gegnum Landssamband verslunarmanna, Landssamband íslenskra verslunarmanna, já, Landssamband íslenskra verslunarmanna, þetta langt nafn, Ragnar. Og ASÍ. Það ekki ljóst? Það ekki bara verið að fara að breyta ASÍ eftir mánuð? Það margt sem að bendi til þess, augljóslega. Þetta í rauninni þessi stóra spurning sem bæði við sem erum í forystu fyrir þessi félög sem að mynda þennan meirihluta sem að þú varst að sýna í þessu grafi og sem líka bara öll félögin sem hafa verið í þessum átakafarfi innan Alþýðusambandsins, alveg sama hvort þau séu í meirihluta eða minnihluta, að það eru þessar stóru áleitnu spurningar hvort að Alþýðusambandið sé einfaldlega barn síns tíma, samsetning þessi bara einfaldlega ólík til þess að það sé hægt að ná einhverju virkni og samstöðu og einhverjum krafti úr þessum félagsskap. Og þessum spurningum verður bara einfaldlega svarað á þinginu núna 10. til 12. október. Þið segið, við viljum ekki fara leiðina sem hefur verið farin, við viljum fara aðra leið. Og ef þið eru ekki til í að fara þá leið, þá eru við bara til í að hætta. VR hefur nú oft sagt það og þú sagt það. En ef þið vinnið og þið viljið fara þessa leið, en svo einhver hópur sem bara vil ekki fara með ykkur, hvað gerir þá? Já, sko, erum við eitthvað bættara með því að fara í einhverja vegferð með Alþýðusambandið með snúa valdahlutföllunum eitthvað aðeins, þannig að það verði ný blokk og önnur blokk verður undir og vera síðan endalaust í þessum átakafarfi sem að hefur svona einkennt Alþýðusambandið síðustu ár að ég ekki viss að það sé endilega lausnin við kreppu Alþýðusambandsins. Að þið vinnið og verði ykkar leið verið valin? Ekki endilega. Ég held að það þurfi að vera, það ekki bara við sem að þurfum að spyrja okkar bakland, viljum við fara í þessa vegferð og eyða tíma okkar og orku í að ná þarna einhverju meirihluta og koma einhverju málum í gegn og vera síðan í endalausri togstreitu í þeirri vegferð og bara næstu árin þangað til mögulega einhverja breytingar verða mögulega kannski í okkar félögum þannig að valdahlutföllin snúist síðan aftur við og einhver önnur blokk taki síðan við og þetta ekkert bundið bara við verslunarfólk eða starfsgreinafélögin. Ég það komu nú fréttir hvað held ég síðasta vor þar sem að iðnaðarmenn voru að þrýsta á sinn formann Rafiðnaðarsambandsins að bjóða sig fram gegn Drífu
og hann staðfesti þann þrýsting að það hafi verið leitað mikið til sín að gefa kost á sér í þetta embætti. En svo hætti Drífa við og svo hætti hann við? Svo segir Drífa af sér og hann ákveður að gefa ekki kost á sér í þessa vegferð. En samt ætlar að gefa kost á sér í fyrsta varaforseta. Þannig að mér finnst það að vera merki það að iðnaðarmenn séu tilbúnir til þess að leggja eitthvað að mörkum, til þess að reyna laga, reyna að efla alþjóðasambandið og gera það kannski að því tæki og því afli sem að því var kannski upprunalega ætlað að vera og en til þess að það sé hægt. Er það að tala að styrkja alþjóðasambandið og gera það sterkara, valda meira? Mér finnst þess að umræðin hafi verið frekar í hináttin að draga þessu úr vægi alþjóðasambandsins og gera félögin sterkari. Ég held að það sé tvíþætt að kannski vandamál alþjóðasambandsins hefur verið það að þar kemur forseti sem að einhvern veginn kannski tekur sér hlutverk og vald sem að einfaldlega ekki til staðar og kannski tíð Gylfa Arnbjörnssonar að þar hafði hann stuðning stærstu félagana. Hann bjóta til, safnaði að sér svona áhrifavaldi og var þessi miðja í hreyfingunni. En hann hefur ekki stuðning fólksins. Það er náttúrulega lýsti sér til dæmis í eftirmálum hrunsins. Og púað á hann á Lækjartorgi. Já, og þú veist, og þegar þú hefur ekki umboð fólksins eða stuðning fólksins og alþjóðasambandið skrapaði botninn í trausti í íslensku samfélagi eins og stjórnmálin gerðu í eftirmálum hrunsins. Og síðan bara við sem að komið síðan inn í hreyfingunni eru bara bein afleiðing þess. Mitt framboð til formannsvaffer var vantraust á alþjóðasambandið og forystu þess. Þú og Sólveig eru börn búsáhaldavillíkarins. Það má eiginlega segja það, en síðan gerist það að Drífa tekur við sem forseti, býður sig fram og kosin og við stöddum hana í upphafi og þar kannski verður svolítið rof á milli forystu stærstu félagana og síðan forsetans. Og þetta svona kannski öðruvísi umboðsleysi sem að myndast síðan og þessi svona tengslarof verður á milli forystuna. Þannig að alþjóðasambandið einhvern veginn búið að vera hálf umboðslaust til dæmis gagnvart stjórnvöldum og okkar viðsemjendur þegar við á, annaðhvort frá félögunum sjálfum eða forystu stærstu félagana. Og hvernig hægt að breyta þessu? Þannig að það virkar ekki eins og því þessum að vera að sína þessar kökur. Það virkar náttúrulega ekki að reka alþjóðasambandið án þess að gera það í friði við formann VFR eða við VFR og Eflingu. Augljóslega ekki vegna þess að forseti alþjóðasambandsins hvers að það er í vinnu fyrir félögin. Alveg sama hvaða félög það eru, hann vinnur við það og hans verkefni að taka stefnur félagana og fara með þar ómengaðar fram gagnvart stjórnvöldum og við sem þetta segir að við á. Drífa gerði það ekki? Nei, hún gerði það ekki og það og það sem við höfum verið að reyna að gera inn í okkar félögum, eins og til dæmis kröfugerð VFR, að þá komum 6.000 félagsmenn að kröfugerðinni með einum öðrum hætti. Það aldrei fleiri félagsmenn fengið að taka þátt í að móta kröfur félagsins. Síðan komum við með kröfurnar og við förum náttúrulega með kröfugerðina til SA og hefjum okkar kjaraviðræður og síðan erum við með kröfur og stjórnvöld og áherslur þar sem að við eftir atvikum tökum með öðrum félögum sameiginlega í gegnum alþjóðasambandið. En svona öll þessi vinna virðist einhvern veginn stoppa þarna. Það alþjóðasambandið hefur verið eitthvað svona millilag sem að hefur verið svona þú veist, öll þessi grasróta vinna, hún kemst ekki þarna í gegn. Það fer bara áfram þar sem að einhver þröngur hópur á skrifstofu SÍ vill að fara áfram. Já, það allavega virðist ekki áherslur og stefnu grasrótarna virðist ekki komast þarna í gegn og komast ómenguð síðan áfram sem raunverulega kröfur gagnvart stjórnvöldum. Og við sjáum það, þó að sé svo sem ekki hægt að kenna hvorki drífun í alþjóðasambandinu það að vanefndir stjórnvaldar voru mikil og í varðandi þann þátt kjarasamninga sem sneri af stjórnvöldum. Og nú erum við að fara inn í nýja fasa kjarasamninga þar sem að verkalýðshreyfingin
já, hvað að segja, það er mjög niðurlægjandi fyrir okkur ef við ætlum að fara að gera nýja samning við ríkisstjórn sem hefur nánast svikið öll loforðin frá Hefur ekki síðasta efnt samningi. það sem hún lofaði síðast. Ég er að segja, þú veist, það er... Það Bush sagði hérna, if you fool me twice. Já, en hún virðist komast upp með að gagnvart kjósendum, en hún mun ekki komast upp með að gagnvart forystu stóru félagana. Verður þú í framboði sem forseti eða sí? Þetta vita allir sem að hlustu að þýðir já, þetta hik. Sko, ef þú myndir að það væri nei, þá verður sagt nei fyrr. Þetta er ekki alveg svona einfalt, þó að þetta sé kannski... Við vorum að útskýra hikið. Já, hikið kemur kannski fyrst og fremst út af því að ef að aðildafélögin, og þá er ég ekki bara að tala sko næstu því bara rétt rúmlega meiri hluti þeirra félaga sem þú taldir upp áðan, við erum náttúrulega höfum unnið vel saman með Húsavík, Grindavík, Akranesi, Eflingu í síðustu kjarasamningum og það samstarf gekk mjög vel þá en það þarf meira til og það sem ég get sagt er að ég hef búin að taka ákvörðun á 50-daginn. 50-daginn næsta, sem er eftir 3 daga. Já. Og þú ert á að meta það, hvort þú hafi stuðning frá iðnaðarmönnunum? Meðal annars, eða sko... Þú fær náttúrulega ekki stuðning frá andstæðingum Sólveigar Önnu innan Starfsgreinasambandsins og Vilda upp á Skaga. Það er fólk sem er í harðri andstöðu, eða ekki? Það er eitthvað kjarni þar sem að bara vill ekki ykkur til valda. Jú, en fyrir mér snýst þetta rauninni vilja til þess að hvað segja, bjarga alþýðusambandinu frá algjöru upplausn og klofning. Af því að við erum ekki einu félögin sem höfum hugsað þann möguleika að vera utan alþýðusambandsins. Þú hefur hugsað þann möguleika að alþýðusambandi myndi bara brotna niður. Já. Þannig þér finnst það að vera svona framtíð sem er möguleg. Það er það er raunverulegu möguleiki til staðar og þetta snýst ekkert, finnst mér einhver félög út á landi sem hafa verið á móti okkur eða einhver félög. Þetta snýst bara það, er vilji innan hreyfingarinnar til þess að gera eina úrslita tilraun til þess að rífa þetta upp og reyna að gera þetta því afli sem að ég var ætlað að vera eða ekki. Ef ekki, að þá sé ég enga ástæðu til þess að eyða meira orku eða púðri í alþýðusambandinu, hvort sem að það verði í einhverju framboði til forseta eða varaforseta eða miðstjórnar. VR er að borga til dæmis, eða verslunarfólk er að borga 175 milljónir inn í alþýðusambandinu í ár og þessum fjármunum er einfaldlega mun betur varið í frekari verkefni uppbyggingu innan okkar félags. Ef þetta á að vera eitthvað umboðslaust þverklofið batteri. Ég treysti mér alveg til þess að vinna með öllum og Við samfærum mig, ímyndum að ég sé iðnaðarmaður og ætlar að samfæra mig hvað þú ætlar að gera við alþýðusambandið. Hvernig þú ætlar að reisa við og gera það öflugt. Hvað ætlar að gera? Ég ætla ekki að fara í þann leikvið núna, en ég held ég hefur bara svarað þessu ágætlega að ef það er vilji fyrir hendi til þess að gera það breytingar sem þarf að gera, það þarf að efla svona þessa kjarnastarfsemi, greiningavinnu. Við fáum sko alþýðusambandið fær í mínum augum algjör að fallengu þegar kemur að þessum lobbyisma. Við erum í eintómri vörn alla daga. Við erum að skrifa umsagnir við frumvörp sem að sérhagsmuni Heimir stjórna umræðinni, það er svolítið þannig. Já, og ekki bara umræðinni, heldur skrifa leikareglurnar og frumvörpin sem að löggjafinn afgreiðir. Við erum í einhverju vörn, við erum að skrifa umsagnir og það fáum alltaf áheyrn kannski inn í einhverju nefndum, en það er ekkert hlustað á okkur. Ég held að það var ekki viðskiptaráð sem að sagði að einhvern tímann að 93% af kröfu þeirra hafi náð í gegn orða lögum. Alþýðusambandið geta ekki sagt neitt svipað. Nei, ég held að sko okkar útkoma í samanburði við þetta væri afskaplega dapur og alltaf því niðurlægjandi. Þannig að þetta er hægt að gera og við höfum tækifæri og það eru möguleikar, en til þess að þetta verði hægt þá þurfa fleiri að leggjast á árar og það er kannski þessi samtöl sem ég er að taka í dag, er að meta það
augljóslega ekki allir tilbúnir í þessa vinnu akkurat á þessu augnabliki, en mér tókst til dæmis þegar ég næ kjöri sem formaður VR að það eru 15 manna stjórn í VR, það kaus mig enginn í stjórn VR þegar ég náði kjöri, enginn stjórnarmaður. Og í dag að þá held ég að við höfum náð sko ótrúlega góðum árangri í bæði samvinnu, bæði stjórnin, hún afskaplega samheldin og okkur gengur mjög vel að vinna saman. Góður í breytingastjórn. Já, ég veit ekki hvort ég góður eða ekki. Þetta allavega, þessi aðferðafræði sem ég fór með inn í VR, hún virkaði, hún gekk. Þú myndir treysta til þess að fara með hann inn í ASÍ. En segðu mig þá eitt, að þú nefnir það hver kaus þig. En til þess þarf fólk auðvitað að sjá tækifærin í því að við getum gert þetta einhverju afli, eða þá að leyfa þessu bara að rúlla umboðslausu eða umboðslitlu án svona áhuga og sýnileika félagana. Það eru valið sem að ýmsir aðrir en þú stendur frammi fyrir, annarkvort að horfa upp á bara hálf dautt alþýðusamband eða tækifæri til þess að breyta því. En að þú nefndir hver kaus þig. Við breytum þessu ekki með því að rétt að velta valda hlutunum fram og tilbaka, að það einfaldlega að hugsa þetta svolítið upp á nýtt. Búið til þjóðstjórn. Segðu mér, þú nefndir hverju kusu þig í VR. Getur formaður VR sem 45.000 manna félag bara hætt og orðið forseti Alþýðusambandsins, eða getur formaður VR líka verið forseti Alþýðusambandsins? Ég meina, það allt hægt. Ég meina, innan VR hafa verið starfandi formenn og formenn sem eru ekki sjálfur sér starfandi. Guðmundur H. Garðarsson var formaður VR í 22 ár og hann var ekki starfandi formaður, hann var starfsmaður sölumiðstöðvar Hraðfrystihúsanna, hann satt á þingi fyrir Sjálfstæðisflokkinn. Magnús Einn Sveinsson fyrsti starfandi formaður VR, hann var meðal annars í borgarstjórn. Það allt hægt. Ég ekki viss að það sé skynsamlegt í þessari stöðu sem við erum í núna að formaður VR getur ekki verið starfandi formaður VR ef hann fer og býður sig fram til forseta í ASÍ, en hann getur verið formaður stjórnar. Við náttúrulega erum í miðjum kjarasamningum og það eru síðan kosningar núna í vor í félaginu og það enginn sem að held ég hoppar inn í það. Þetta er þá ákveðið aðlögunarferli sem að þyrfti að fara. Það ekki kosningur á formanni í VR í vor? Jú. Þetta svo fljótt. Þetta á 2 ára fresti sem ég þarf að sækja Tími líður hratt og ég fekk nú mótframboð síðast og eini formaðurinn í sögu félagsins sem hefur staðið þessi mótframboð og ég ætla ekki að vera að monta mig sko. Nei. En svona þetta. Segjum sér svo að Ragnar Þór verði forseti Alþýðusambandsins og svo hætti hann að vera formaður eftir næsta vor. Og þá líklegt að komið kannski svona önnur, öfl til valda í VR og þau öfl gætu fellt Ragnar Þór forseta Alþýðusambandsins næst. Já, og Ragnar Þór getur líka ákveðið að fara ekki fram sem forseti ASÍ og fallið í vor. Það getur allt gerst. Þannig að, en það hefur gengið vel hjá okkur. Félagið okkur í VR. Félagið blómstrar, það gríðarlega svona góð og kröftugt félag. Mikil svona góð stemning í félaginu og en ég bara hluti af þessu teymi. Ég hluti af starfsfólkinu, ég hluti af stjórninni. Ég ekki, ég lít á sjálfa mig sem svona minnst ómissandi einstaklingin í þessu öllu saman vegna þess að stjórn VR jú samninganefndin og sá mannaður sem við búum yfir á starfsfólki og öflugum sérfræðingum bara til algjöra fyrirmyndar. Þannig að ég ekki ómissandi þarna og ég hef ekki áhyggjur af því þó einhver annar komi þarna inn og taki við keflinu. Ég hef bara engar áhyggjur af því. Félagsmenn ég kem inn í rauninni krafti félagsmanna. Þeir kusu mig. Ég hafði ákveðin boðskap fram að færa og ég treysti félagsmennum algjörlega til þess að velja sér næsta formann. Það bara, ef ég myndi ekki gera það, ef ég hefði svona miklar áhyggjur af því einhver annar komi og taki einhverja stöð af mér, þá ég bara orðin eins og allir formannir hafa verið undan mér og kannski svona stjórnkerfið innan verkalýðshreyfingar sem ég hef gagnrýnt hvað mest að fara allt í að hugsa meira stólinn og stöðuna mína. Einhver mun segja við þig, Ragnar. Þú ert formaður VR.
Þú ert formaður Landssambands íslenskra verslunarmanna og þú ert að íhuga að bjóða frem sem forsetið þess í. Það eins og sé bara engin annar til en Ragnar Þór. Ég lít ekki þannig á það. Þvert á móti held ég bara að það kemur maður í manns stað og ef ég fer að þessum vettvangi verslunar fólks inn á vettvang ASÍ, þá það fyrst og fremst vegna þess að ég fór í þessa verkalýðsbaráttu ekki til þess að komast í þægilega innvinnu. Ég kom til þess að breyta og reyna að breyta svolítið þessum kúltúr og ýmsu. Breytingar þörfin en Alþýðusambandsins og eða stemning fyrir því sem að ég fram að færa og ég skynja það svona á fólkinu, þá ég tilbúin í þá vinnu og það á mjög ströngum forsendum sem ég tilbúin í það en það fer að styttast í endanlega ákvörðun. Hún getur verið af eða á, hún er á 50 það þarf meira að liggja fyrir ef að fólk tilbúið í þessa vegferð og þá það náttúrulega kannski ég að vísa til breiðari hóps heldur en kannski þú varst að vísa til hér áðan að þá skulum við sjá til. Ég ætla mér að ekki að dvelja á þetta mikið lengur heldur en 50 og þá ætti ég að geta tekið endanlega ákvörðun og ég held að svo ákvörðun verður kannski svolítið lituð af Kemur ljós í kvöldfréttunum á 50 áhuga mínum á þessu starfi. Þú sagðir að gengi vel í VR, þá áttum við félagið sjálft og skrifstofuna og svoleiðis. Það gengur ekki vel hjá öllum félagsmönnum í Alþýðusambandinu. Það dýrtíð, húsnæðiskostnaður rýkur upp, dýrtíðin étur upp kaupmáttinn. Fyrirtækjaeigendur að vígbúast með góðan stuðning Seðlabanka og ríkisstjórnar. Hvernig vetur verður þetta? Þetta verður Ég held að þetta verði ég held að verði góðu vetur fyrir fólkið. Vegna þess að þetta verður svona svo 77, 84 og svoleiðis. Ég óttast ekki veturinn að þýlitunum til að miða við í sjálfu sér nú verið að kynna fjárlög og fleira, miða við hvernig bæði ríkisstjórnin og Seðlabankinn hafa hagað sig gagnvart almenningi í landinu að ég held að fólki muni rísa upp sameinað gegn þessu siðrofi því sem að í gangi núna varðandi vaxtahækkanirnar, varðandi sjálfu sér bara hvernig svona það litla sem ég búin að kynna mér af fjármálaáætlun og fjárlögum að maður svona velti fyrir sér á hvaða veruleika þessi blessaða ríkisstjórn lifir í. Við sjáum allstaðar í kringum okkur aðgerðir sem að snúa til dæmis varðandi orkuverði, þar sem eru bara risa aðgerðapakkar út af orkukostnaði sem að herja núna á bæði Norðurlöndum og Evrópu. En hérna erum við að horfa á kostnaðarhækkanir sem eru langt umfram það, bæði varðandi húsaleigu, varðandi hækkanir og afborgunum lána, en það eina sem að maður sér, allavega ég sé það kemur fjármálaráðherra og segist alltaf afnema stimpilgjöld þannig að fólk geti endur fjármagna sig út úr vandanum með jafnvel að fara yfir í verðtryggð lán og svo framvegis. Svo þetta boðið að taka út lífeyriðinn, séreignarsparnaðinn, fátækafólki sem stendur í erfiðleikum, þetta boðið að gera það og borga skatta. Á sama tíma Seðlabankinn núna hann með útskýringur að vaxtahækkanirnar snúa út af ómikilli þenslu, fólk eyða miklu, með ríkisstjórnin opnar síðan fyrir óaðfara hæfan sparnað hjá venjulegu fólki. Bankarnir stæra sig af lágum vanskilum, að þeir séu í lágmarki, en á sama tíma eru þeir nánast með opnar peningaheyslurnar til þess að fólk geti endur fjármagna sig eða hefur ekki efni á óverðtryggða láninu á breytilegum vöxtum og þá ferði í annuitet lán, eða hefur ekki efni á því þá ferði verðtryggða lánið og þú getur náttúrulega endur fjármagnaði aftur og aftur vegna þess að fasteignaverð hefur rokið upp. Þetta bara rauninni staða sem að getur ekki enda nema með ósköpum. Hvað eru að tala um? Eru að tala mjög líklega bara hörðverkvöld sem allra fyrst? Eða eru við að tala um einhverjar aðrar baráttuaðferðir? Já, ég get allavega sagt það að það sem hefur komið mér svolítið óvart núna upp á síðkastið að til minn hefur leitað fólk sem ég hef nú ekki kannski flokkað fólk sem ég bæði þekki vel og svo
bara svona kunningsskap sem að hefur verið að hafa samband við mig og ólíklegasta fólk sem að hefur verið rauninni að hvetja mig áfram í þessari vegferð vegna þess að það sé tilbúið í átök. Þetta ekki láglaunafólk, þetta bara millistéttarfólk sem að hefur kannski ekki verið að gefa verkalýðsbaráttunni mikinn gaum, en nú það tilbúið vegna þess að lánin hafa hækkað, það fer að þrengja verulega að því, það engin skilningur eða stjórnmálin eða ríkisstjórnin virðist ekki verið í neinu sambandi við raunveruleika venjulegs fólk, hvað þá lágtekjuhópana, og mér finnst þetta að vera svona ágætis mælikvarði á stemninguna sem að byggjast upp í okkar samfélagi, og þó að sé erfitt að segja að það sé mikið til vegna, aðgerða bæði Seðlabankans og aðgerðaleysis stjórnvalda, eins og til dæmis í húsnæðismálum, gagnvart í sjálfu sér því sem bara að gerast í okkar samfélagi. Hér eru ofurhagnaður bankanna, fjármálakerfisins, algjörlega klikkaður hagnaður. Já, þetta bara þekkist ekki í neinstara jarðríki. Ég segi, þetta alltaf því bara surrealist og en fólk farið að bæði finna þetta í skinni, fólk farið að svona vakna svolítið upp og hvað það að gera? Það að fara í verkfall? Ég ætla ekki kannski að koma inn á nákvæmlega planið. Nei, þeir eru með plan. Það og mun teiknast upp plan að sjálfsögðu, og það sem líka kannski áhugavert í þessu að það sem ég skynja að þetta ekki bara félögin sem að voru saman í síðustu kjarasamningum. Ég farin að skynja töluvert róttækari stemningu til dæmis úr iðnaðarsamfélaginu, og þegar það komið þá það bara nánast alþýðusambandið. Þannig að ég á von á áhugaverðum vetri og það verður kannski á þess að fara nánar út í þá sálma að þá held ég að stjórnvöld séu að meta stöðuna alveg stórkostlega. Villust. Já. Ofmeta einn stöðu, vanmeta óánægju almennings. Vanmeta óánægju almennings vegna þess að með það sem að gerast í dag, ég get bara rétt ímyndað mér hvernig það verður eftir nokkra mánuði og tala ekki þegar að fyrir að líða inn á næsta ár, þegar að til dæmis vaxtafrystingar fara að renna út hjá fólki. Við skulum ekki gleyma því að þeir sem frystu hjá sér vexti festu vexti á óverðtryggðum húsnæðislánum, að fólk þurfti að borga fyrir það dýrum dómum, vegna þess að þú fer bara ekki inn í bankann og festir vextina. Þú fer inn í bankann og festir vexti og þarft að taka þá mun óhagstæðara lán eða festir þá mun hærri kjörum. Og borgar alls konar þjónustugjöld á leiðinni. Þú mátt ekki hósta við hliðina bankans að vera rukkaður. Og greiðsluburinn hækkar 10.000 á meðan, og þú kannski náðir að losna við kannski mesta kúfin sem hefur komið núna allra síðasta mánuði, en þú þurftir samt að taka á því töluverðan skell. Við sjáum leigufélögin eins og Alma, hvernig þau haga sér. Við erum með einstaklingar sem voru að borga kannski 190.000 í leigu fyrir árið síðan, og 12 mánuðum verið að þrýsta henni umfram vísitölu upp í 230, og þetta eru 12 mánuða samningar. Og ef þú vilt fá lengri samning, þá getur þú fengið hann á 250. Og þetta eru peningar sem ekki til hjá fólki. Það alls konar svona hlutir, þetta safnast allt saman upp. Við sjáum núna fjárlög, hér á að keyra upp meiri álögur á átlöndum með bensín, fólk sem kannski hefur verið að flýja höfuðborgarsvæði, leitað ódýrara húsnæði og þarf að sækja vinnu lengri veg. Það safnast í sarpinn og það svona framfærslu krís á Íslandi, ekkert síður heldur en í Evrópu, þar sem að fyrst og fremst orkuverðið hefur keyrt það áfram. Já, og ég held að miðað við hvernig ríkisstjórnin hefur talað einhvern veginn þannig að eins og undirbúningur fyrir kjarasamninga hefur átt sér staðinn á borðið þjóðhagsráðs og allir séu svona að vinna í sarpinn einhvern veginn þar en það ekki að sjá að stjórnvöld séu með puttan á púlsinum eins og ég að lesa stöðuna og ég ætla bara ekki að vera með neina yfirlýsingar. Þetta verður áhugaverður vetur. Ragnar, setjum kommu hérna, ég ætla að fá að tala við þig þegar ljóst kemur að þú sért í framboði til forseta Alþýðusambandsins sem kemur ljós á 50.
ég myndi giska á að svona í kvöldfréttum Ríkissjónvarpsins að það komið til ljós, fylgistu með. Núna ætlum við að fara til Ítalíu eftir augnablik.